Oke lur, berjumpa lagi dengan Wijaya Farm. Kali ini cara sanitasi kandang sehabis panen ayam broiler menggunakan formalin. Formalin menggunakan 1 liter. Ini takaran saya 1 liter. Air menggunakan 15 liter. 15 liter air, 1 liter formalin. Lalu kasih air 15 liter lur. Oke, langsung saja lur, dinding-dinding, atap-atap semprot semuanya. Kalau sudah selesai semuanya, tirai ditutup, dan di dalam akan menimbulkan seperti gas pada formalin tadi, sangat pedih sekali di mata. Oke lur, simak videonya sampai selesai. Sehabis penyemprotan formalin lantai bawah atas, langsung semprot sama Bayclean. Seperti ini juga penyemprotannya, tetapi tirai sudah tertutup semua dan jangan dibuka kembali. Penyemprotan menggunakan Bayclean semuanya harus terkena seperti saat formalin supaya steril. Nanti baru terpal di gelar bawah, digelar. Kalau sudah gelaran semua tertata, sekam sudah tersebar, sudah tertata semua, sekam sudah ada, nanti disemprot formalin kembali, di formalin kembali. Selesai formalin baru di Bayclean lagi sampai penataan koran. Habis penataan koran juga di Bayclean lagi. Bayclean, koran-koran disemproti kalau sudah tertata semua dan ditutup rapat sampai DOC datang. Ini penyemprotan blower disemproti semua. Luar-luar juga disemprotin lur, bawah kandang, samping kandang. Selanjutnya nanti kita naikkan tirai di ujung sana, ada selingnya. Kita naikkan selingnya lur supaya tirai tertutup rapat.
depan sel deck, semprotin semuanya, bawah atas sel decknya, semprot semuanya. Oke lur, sekian video dari saya. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.